ווען טאטע איז געקומען, טאטע איז געקומען דארט אויף די לוויה, האט זיך אוועקגעשטעלט אינדרויסן, האט אנגעהויבן צו וויינען. א שטארקע ידידות, האליוואוד. ר' יוסף יארצייט טאטע, יא, מיר גייען צוזאמען. אויפן וועג ארויס פון ר' יוסף זענען מיר געפארן אלע צוזאמען. האט ער מיר געזאגט ישראל חיים, קענסטו אויסוועלן דא א שטאט, ס'איז דא אסאך שטעטער וואס מ'האט זיך גענומען פאר רעביס, ס'איז נאך דא אפאר שטעט פריי, קענסטו אויסוועלן עפעס א שטעטל אז דו ווילסט. אמן. אמן. זיי האבן זיך פארשטאנען אויף א וועג. זיי האבן געזעצן אויפן באס, זיי האבן געזעצן אפאר יאר צוזאמען, געגעסן צוזאמען, שפאצירט צוזאמען. און איך בין געווען אזוי דער קרבן אזוי. מען האט געזינגען, עס ניין, מען זינגט נישט אזוי, מען זינגט אזוי, מען האט זיך אנגעהויבן צו דינגען, מען האט אלס געזינגען די אלטע ניגונים, דא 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 דא, אלס בחור, איך האב נישט געקענט, איך האב עס אויסגעמישט אלס, דאס איז אזוי. ווען מיין טאטע איז אוועק בין איך געווען ביים טאטן, וואס זאל איך מיך אויסלערנען וואס איך האב צו טון? זאלסטו וויסן מען דארף נישט זיין כל נדרי דרשה, מען דארף נישט זיין שלש סעודות תורה, א איד וויל מאכט א שמחה וויל ער זיך דארטן זען, און חלילה פארקערט וויל ער דיך אויך דארטן זען, מען דארף עס איבערגעחזרט צו איינמאל, מען דארף נישט קיין שלש סעודות תורה, מען דארף נישט כל נדרי דרשה, א איד מאכט א שמחה וויל ער זיך דארטן זען, און חלילה פארקערט וויל ער דיך אויך דארטן זען. ווערט רבי מיינט מען דארף גיין פאררעכטן די וועלט. שווערע נסיונות דאס מיטצומאכן. ווי אלטער רבי פלעגט טייטשן, ולמדת תורה הרבה אל תחזיק טובה לעצמך. מיר האבן איין תפקיד אויף די וועלט, נעמען פונעם פריערדיגן דור און גיבן פארן נעקסטן דור. דאס האט זי זיך אסאך אפגעגעבן, מיט שוואכע קינדער, מיט שוואכע. שטייט דאך הצדיק אבד ואין איש שם על לב. אשר בבינם, ס'איז דא צדיקים, ס'איז דא צדיקים. צדיקים איז דא אסאך, אבער א צדיק וואס איז שם על לב, דאס איז נישטא אזוי. ס'איז געווען ממש א בחינה פון צדיקת און שם על לב. זי האט געארבעט א שטיקל צייט דא, און שפעטער אריבער צו א צווייט פלאץ, אבער זי האט געזען דארט א ארעמע פרוי, פלעגט זי יעדן האלב יאר איינפאקן די אלע וועש פון די קינדער וואס איז שוין אויסגענוצט, עס אויסגעביגלט, אויסגעוואשן, מסדר געווען ניילאנס לויט די מספרים, אז ס'האט געפעלט עפעס האט זי צו, און זי איז יעצט געווען פאר פסח איז זי געווען דארטן ביי די ארבעט, אראפגעטראגן פאר די פרוי א פעקל פון אלע בגדים. די פרוי זאגט מי יתן מי יתן לי זה עכשיו. ביאלא געכאפט צוויי קלעפ די וואך. יא. פלעג איינשטיין ביי מיר דער רבי די ערשטע צייטן, האט זיך געפירט דא די ביאלא ישיבה, פלעג אויפהייבן דעם טעלעפאן קלינגען פון צו די רעבעצן מלון ווייס, יש מקום פנוי, פלעג מען איבערגעבן די שטוב, געזעסן אין סאלאן און גערופן מענטשן און. דער רבי פלעגט נאכזאגן יעדן פרייטאג צונאכטס פון זיין טאטן, אזוי האט אנגעהויבן די תורה, יתגדל ויתקדש שמיה רבא, זיין טאטע האט געטייטשט, יתגדל ויתקדש שמיה רבא בעלמא, מיט כ"ף ביאלא, יא שטימט, ס'איז שווער געווען א ביאלא חסיד. ווי איך הזכרתי איז שווער געווען ביי מיר אין שטוב צוזאמען מיטן ביאלער רעבן, מען האט געחתמעט א חוזה אז ער גייט ווערן רב פון רמת אלחנן, זענען מיר געזעסן איך, מיין שווער צוזאמען און מ'איז טרינקען לחיים, ס'איז נאך געווען א קליין שיעור'לע אריינגעשריבן ער דארף קומען וואוינען ביז א יאר, אבער דאס איז געווען פארטיג געשלאסן, דער ביאלער רבי געטייטשט יתגדל. ויתקדש שמיה רבא בעלמא יעדן פרייטאג צונאכטס. אמן. איז די האט ער געטייטשט יתגדל ויתקדש שמיה רבא בעלמא אויף די וועלט ווערט באשעפער'ס נאמען נתקדש. די ברא, ברא איז טייטש די זון. כרעותיה גייט ווייטער אין דעם רצון פונעם טאטן. מזמין סיי און כיבוד אב, מכבדו בחייו מכבדו במותו, איז איז האט ער האט ער געווען א קינד פון אכט יאר, איז יעדן פרייטאג צונאכטס איז כדי מכבד זיין דעם טאטן האט ער יעדן פרייטאג צונאכטס איבערגעזאגט קביעות'דיג א תורה פון זיין טאטן. און אז קינדער האבן דא באקומען צעצועים, האבן זיי געפרעגט, האבן זיי באקומען עפעס אזא פושקע פון כספת, פרעגט מען וואו איז ר' משה נישטא? האט ער מיר געברענגט די כספת, זאגט ער, וואס וואס זאגסטו זיידע, אפשר א גוטע עצה זאל איך מאכן א לעכל און יעדן טאג אריינלייגן אזא לעכל אויך שוין, האב איך שוין נישט געזען, איך מאך א לעכל פאר יעדן טאג אריינלייגן א פרוטה לצדקה אויף. אויף לעילוי נשמת מיין מאמע. יא יא. איך מיטן רעבן זענען אויך שוועסטער קינדער. סערעטער רבי. אן איידעם ביי רב דובטשע דא אין בני ברק. מסתמא געדענקט ער נאך. אט אזוי, שוין יעצט איז דאס א סימן אז האט אים געטראפן. ער האט מיך, ער האט מיך געלאזט רופן. איז ויתקדש שמיה רבא. בעלמא די ברכה סיי ימליך מלכי סיי יצמח תרגומא וקרא משיחי בחייך וביומייך ובחיי דכל בית ישראל קוראים ואמרי אמן. יהא שמיה רבא מברך לנו יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא לעילא מכל בחינות סוטים וחזוונך ושדמירן בעלמא ואמרי אמן. יהא שמיה רבא משמיה וכן טוב ליין ועל כל ישראל ואמרי אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרי אמן. אויפגעשטאנען איז אוועק געגאנגען און גארנישט געזאגט און געשטאנען ביי די טיר זאל דער רבונו של עולם טרייסטן און געפרעגט מאי האי די וועלט זאגט דאך מנחם אתכם איך ווייס נישט קיין פשט איך דארף זיצן מיט די אבלים און משתתף זיין אין זייער צער ביז צו קומען צו א מצב וואס מ'זאל נישט קענען מנחם זיין זאגט איך קען נישט אבער דער רבונו של עולם קען זאגסט דאך א מקום מנחם. פארוואס? ווייל ווען ס'וואלט נישט געווען קיין מצוה וואלט מען עס נישט געקענט מקבל זיין, נישט געווען קענען זיין בשמחה. די כח פון די מצוה. דאס איז תורה. מי כעמך ישראל, דאס קען נאר א איד פארשטיין, פליישיג אויגן קען דאס. אבער דער יועץ נוצט זיך מיט א אויסדרוק כהאי קמצא, כדין קמצא, דלבישי מיניה וביה, קמצא איז טייטש א צב וואס האט א הייטל פון די הייעך, ס'זעט אויס כאילו ס'איז א בגד, ס'איז נפרד, ווען א מענטש האט א בגד, זאגט די זוהר הקדוש ביים באשעפער, יעדע זאך וואס איז דא זעט עס אויס ווי א לבוש, אבער ס'איז מיניה וביה, ס'איז די באשעפער אליין.